calm of morning in the heart of a country that boasts rugged mountains, numerous rivers and dense forests. Here the population is small and dispersed, with most living in rural areas far from the few large cities. Transportation can be hard and expensive, making access to banking services even more difficult for poor people. This is the Lao PDR, where the pace of life is slow and where the traditional way of life dominates. The people are fervently Buddhist, and they rise early to offer alms to the monks. In Lao society, money still changes hands predominantly in the form of cash, and transfer of money in rural areas is often complicated. To meet this challenge, the leading Lao bank, BCEL, has introduced BCEL Community Money Express, a branchless banking service that allows people to complete financial transactions close to their homes. ก็คิดว่ามีผลดีต่อชุมชนก็คือบ้านเฮาเนาะตัวอย่างคือบ้านเฮาแล้วก็คงเขตที่ว่าบ้านนี้ก็ห่างไกลจากตัวเมืองประมาณ27ลักเนาะตัวนี้เพราะว่าจะมีผลดีต่อเขาเจ้าหลายอย่างดีกว่าจะไปฝากเงินทางรถตู้เนาะแต่มันมีความเสี่ยงสูงไปบางเทื่อฝากไปบ่ฮอดบ่มีจังซี่นะบริการนี่ถือว่าว่องไวทันใจดีเนาะแล้วก็ถือว่าชัดเจนว่าซั่นเนาะเฉพาะผู้บริการกับลูกค้านะทุกๆครั้งที่มีการประชุมบ้านเนาะจะเอาเวียกตัวดีเข้าไปเสริมนำเติมจังสันประสนเห็นว่าเฮานี่โฆษณามายังหลักสิได้ตามความคือโฆษณาหรือบ่สินะเนาะแล้วประสนก็เข้ามาสายบริการก็ผลตอบแทนก็เข้ากับดี Vientiane, the small and bustling capital city of the Lao People's Democratic Republic, situated on the banks of the Mekong River. Laos is a landlocked country in Southeast Asia. In the group of least developed countries, only 35% of the population have access to formal financial services. In this context, Laos presents a greenfield opportunity for digital financial services, which can present significant benefits for people in rural areas and the economy as a whole. The journey to launch digital financial services in Laos started after a scoping mission was conducted in 2012 by MAFIP, which is a joint program of UNCDF and the Bank of the Lao PDR, with funding from the Australian government. The Bank of Laos is the regulator and central bank, and they started to engage in research with stakeholders about digital financial services in 2013. การเข้าถึงการบริการทั้งการเงินอยู่ในเขตชนบทนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าอิงตามการสำรวจของพวกเขาผู้ที่มีอายุเกิน18ปีที่เข้าหาบริการทางการเงินนี่ที่เป็นทางการนี่ยังมีจำนวนน้อยวิสัยทัศน์ของธนาคารแห่งสปป.ลาวในการส่งเสริมการเข้าบริการทางการเงินโดยผ่านการเงินดิจิทัลนี้พวกเขาก็ได้หนึ่งในนั้นก็แม่นได้สร้างแผนยุทธศาสตร์พัฒนาการเข้าหาการบริการทางการเงินพร้อมเดียวกันนั้นก็ได้สร้างระเบียบนิติกรรมเพื่อเป็นเครื่องมือในการคุ้มครองให้แก่การเงินดิจิทัลนี้โครงการมาฟิปก็ได้ร่วมกับองค์การ UNCDF นี้ในการจัดตั้งปฏิบัติการทดลองโดยร่วมกับธนาคารการค้าต่างประเทศลาวมหาชนนี้ในการจัดตั้งปฏิบัติโครงการ The Bank of the Lao PDR released the first draft of Digital Financial Services Regulations in March 2015. 2 months later, the first branchless banking transaction was completed via BCEL's Community Money Express. BCOM was the first branchless banking service in Laos. BCOM is all about connectivity, linking remote areas and isolated communities with the whole country. The agent assists in all transactions, with the customer providing funds, identification and nominal fees, which customers find are more than offset by the convenience of reduced travel and increased access hours. ประมาณมื้อนึง 35,000 กีบทอนไว้ส่งให้ลูกเรียนโอนเงินให้ลูกเพื่อละ4-5 แสนไปให้ BCOM allows customers to send up to 10 million kip, roughly $1,200 per transaction,
though typical transactions are less than $200. When the receiver, in this case a student, has a bank account, the money can be taken out directly through an ATM near the campus. But most of the people do not have a bank account, and that is one of the powerful uses of BCom. Once the sender has paid cash to the agent, it just requires the sender to communicate the transaction code to the receiver in order to collect the funds. โอ้แต่ละเดือนก็ได้หาเงินหาคำมาแล้วส่งให้ลูกแต่ละเดือนก็มึงเดือนละ3เที่ยว300,000ปลายเท่ากับ500,000ไปสินะเรามีคำเนาะก็ความสะดวกความนั้นไปเวียกไปการมาคำมามืดก็ไปเฮ็ดอะไรก็ได้ความดีความสบายใจหั่นแหละไปเวลาใดก็ได้หั่นน่ะ The objective of delivering rural banking services, effectively any time and anywhere, was an attraction for BCEL, a state bank with the size, capacity, and national coverage to develop such a project. This was new for BCEL and a groundbreaking first for the Lao PDR. แต่กรมการค้ามองเรื่องการบริการทางด้านการเงินผ่านตัวแทนนี่ถือว่าเป็นอย่างที่แบบว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับอยู่ในลาวเฮาหลายอันนั้นข้าพเจ้าถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายหลายที่สุด To support BCEL in meeting its challenges, technical assistance was provided by UNCDF programs, MAFIP and MM4P. การจัดตั้งเซ็นเรื่องของ UN ทางเรื่องของ UNCDF ในเรื่องของ MAFIP เองถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในหันเองทีมงานเองเขาก็ได้มีการเฮ็ดเวียกร่วมเขาเจ้าหันในการที่จะแลกเปลี่ยนคำคิดคำเห็นก็ยังได้มีโอกาสผ่านทางองค์กรดังกล่าวนี้ยังได้มีโอกาสพาเฮาไปเบิ่งเวียกอยู่ที่ต่างประเทศเบิ่งเวียกอยู่ที่ตลาดที่มีลักษณะคล้ายกับลาวเฮา The BCom project has now been running for over a year and a half, and the first conclusions can be drawn about its effectiveness in the Lao financial environment. พวกเราจะขยายผลิตภัณฑ์ของพวกเราเพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าให้ได้หลายขึ้นสิ่งที่พวกเราอยากให้บรรลุเป้าหมายของพวกเรานั่นก็คือเวียกงาน DFS ของพวกเรานี่แม่นจะต้องได้ขยายให้ทั่วทุกภาคของประเทศลาว The future of BCEL's BCom seems assured. It is opening up new roads of development for the country and giving excluded communities access to financial services. This revolutionary form of banking has brought benefits to the bank and to the clients, with new possibilities that help their businesses, their farms and their families. The age of digital finance is dawning in Laos and is becoming part of people's lives and part of its communities.